anform. Kanal Austral, big up. É big up tout le moun i gard Kanal Austral. Kanal Austral, lé mazistral. É zordi, sa fé in kari patol avèk la viann koshon. De la patol é de la viann de koshon, de la viann pork. É sa va èt zénial. Ah bon, gard sa. Nana zinzanm, nana lay, nana patol, patol ankor. Il y a de la patol. Mi koné pa si di la patol oubien le patol, hein. Nana patol, sé in frui, in légim, de tout fason, mi sa fé kui ali, é mi gingn pa ésplik azot plis ke sa. Mé li apèl patol, si zot i rod sa si marshé forin, oubien dan bazar, si in zour zot i vé alé rodé, alé rodé, é lé tré bon pou la boush. Mélanz avèk la viann koshon. Ah bon. Ah bon. É apré, la viann pork lé la. Fini lavé tout, hein. La viann pork fini lavé. Lé prop, bien dékoupé tout. I rès pou travay ali, astèr. Ah bon. Sa ki koué non ? Ou voi, kan ou fé in afèr si Kanal Austral la, i fo fé avèk le kèr. Avèk le kèr, grenadine. Ah bon. Bon. É mi sa prépar ali, mi sa prépar tout. Mi mont azot koman i plish patol. Ou pran in lékonom, in lékonom, é ou anlèv la po. Voilà, apré sa, ti koup ali andan, sa ti tir ali, sa ti nafèr. Voilà. Zot la vi koman i lé. I plish ali avèk in ékonom, pou pa pèrd, avèk sa, i pèrd pa rien, tandi k'avèk kouto, i pèrd. Apré, kan sa la fini, zot i koup ali, zot i rouv ali. Ah, rouv ali konmsa. É zot i anlèv le grin. Zot i anlèv le grin dedan. Zot i voi. Zot i anlèv sa. Zot i anlèv le grin. É apré, kan la fini, zot la fini anlèv ali, zot i fé kui ali avèk zot viann. É zot i mèt pa ali o dépar, mèt si la fin, si la fin mèm, parske sa i kui tré, tré vit. I kui tré, tré vit, patol. Mé bon, alé, a talèr. Mi alim le fé pou komans fé kui manzé. Parske zordi nou sa fé pork avèk patol. Ah bon ? Suiv ali, hein, suiv ali dousman, dousman. Bon, mi mèt mon marmit shofé déza. Marmit, ali i fé tout. Alé, zafèr. Si fé. La viann, bann zépis, lay, é sèt la, ma mont azot, hein. Bann zafèr la, lé pré. I rès zis pou fé kui. Na de sèl, de luil, de sèl, poiv, zirof, in ti pé. Voilà, le bann zafèr. É nou sava, nou komans. Luil la sé shofé. Lès marmit shofé. Mèt in pé de luil. Mèt de luil. Mèt de luil. Voilà. Luil, sé tré bon pou fé kuir a manzé. Tout sèt zafèr zot i mèt dan in kari, lé tré bon. Na pa a redir. Alors, bien sûr que la marmite est très, très chaud. On va mettre les viandes pour cuire, pour frire et pour être doré. Ok ? Et vous me suivez ? Voilà, je mets de la viande, ça fait tcha. Allez, ça fait. Alors, je vous signale, mi signal azot ke mi koz fransé, kréol rényoné. Je parle français et aussi le créole réunionnais parce que l'émission de Kanal Austral va partir dans toutes les îles. Il faut que les gens, les autres côtés aussi, nous comprennent un peu parler. C'est pour ça que je dis un peu en français et un peu en créole La Réunion. La Réunion, bon, La Réunion, i koné le kréol. La Réunion, i koné le fransé. Mais les autres côtés, ils ne connaissent pas trop, trop la langue réunionnaise. Et voilà. Moi, je dis en français, en créole, et je mélange. Comme je suis en train de mélanger la viande. Ah bon ? Comme ça, ça. Je le laisse bien, bien cuire, hein. Je le laisse cuire, je le laisse bien, je le laisse venir rose, cette viande, couleur dorée. É apré sa la, sa agrémant ali, agrémant ali, agrémant ali, é lé zafèr sera konmsa. Zot va oir, la viann lé antrin kui ankor la, li lé touzour antrin kui, hein. Fo lès gingn son tan de kuison. I fo le lésé gagn son tan de kuison. Fo bien aromatizé tout. Bon, la, mi sa mèt in pé lé zépis dedan. Mi sa lash lé zépis dedan. Mi mèt du lay é du zinzanm, ou voi. Lay, zinzanm. Mi mèt du tin. In pé de poiv. In ti pé de poiv. In ti pé de poiv. Hein. Pou le poiv, in ti grin, in ti soupson de zirof. In ti pé de sèl pou gingn le gou. Fo pa ke sa soi fad. Alor, zafèr. Je le remue. Voilà. Alor, zafèr. Maintenant, je vais mettre un peu d'eau. Un peu de l'eau pour que la viande cuit. Un petit peu de l'eau. Un petit peu de l'eau. Voilà, c'est tout. Alor la, li va in ti pé. Donk, tu vois, c'est pas difficile, hein. C'est pas difficile, hein. Mé tu suis ça à la lettre, é lé zafèr lé dan la boit. Ah, mi lès ali. Mi lès ali kui. Mi lès ali kui. Voilà, mi lès ali kui. Fé pi in kont avèk li. Je fais plus un compte avec, je le couvre et puis voilà. Tout à l'heure, je reviens. Voilà. Yes I, Kanal Austral, toujours magistral, Kanal Austral, toujours en place. Et regardez Kanal Austral, ça va être diffusé partout dans le monde, dans le monde. Là où il va être. Après, je dis aussi un petit coucou à Mamie Charlette, bonjour. Un petit coucou à tous les gens qui regardent Kanal Austral. Jean-Claude Gigant, bonjour à vous. Et grand chanteur. Le gars, il chante bien, le regardez sur YouTube. Après, ben, un petit bonjour à Jenny P. É mon kamarad Daniel Fontaine, la fé larmé avèk moin. Bonjour à vous, big up à vous avèk la fami. In ti big up, ben, tout demoun i suiv Kanal Austral. Wépé, an louk in kou marmit pou oir koman li réagi. Alor zafèr. É si ti fé, hein. Zafèr si ti fé. Ah, moin la oubli di azot, ma mèt in ti grin siav dedan. Pou asonbri in pé le koulèr la viann. Konmsa, li zafèr in pé. Fo dir la vérité, té la, hein. Bon. Alor, kosa mi sa di azot ? Mi sa pas in ti big up, mi sa pas in ti big up, hein. Pou bann demoun i suiv Kanal Austral. I mèt bann komantèr. Ben, in ti big up à Florence Marie-Louise. Merci beaucoup, regard Kanal Austral. Jean Alroc, merci beaucoup. Zami Franck, merci à vous. Danny Dan, merci à vous. Samoussa 974, Kaf, merci à vous. Té, ben, merci à tout demoun i suiv Kanal Austral. Apré, na demoun an Frans, demoun partou, hein. Mi koné la fami Fortin. Fortin, toultan i anvoy amoin mésaz. Merci azot de suiv Kanal Austral. Apré, an Martinique, ou néna Marie-Lucien Virin ki suiv Kanal Austral osi. Voilà, partou, partou. Lé super sa, merci azot. Sé zot ki donn amoin la fors, sé zot ki donn anou la fors, sé zot ki donn la fors tout le monde, Kanal Austral é tout le monde. Kanal Austral lé magistral de voir qu'il y a des gens qui suivent ali. Yes I ! Ah bon, nou zèt ankor in ti koudèy ladan, s'il vous plaît. É voilà. Li mijot dousman. Mi lès ali, épi talèr nou rovien. Rès la mèm, hein. Rès la mèm, zot, hein. Mi sa fé in ti lintèrmèd mizikal. Big up azot. Intèrmèd mizikal. Parske mintnan, i fé kui patol avèk la viann pork. Dans un instant, l'émission reprendra. Ah bon, Kanal Austral, lé magistral. Kanal Austral, le magistral. Ah bon ? Alé, on fé la kuizine, Esther. Apré l'intermède mizikal. Ouais ! La kuison lé zoli, hein. Ah. Elle est belle. Elle est belle. La viann pork avèk patol. É sé zaromat, sé bann zépis. Zépis La Rényon. La, mi sa mèt, je vais mettre les patoles dedans. Je vais lâcher les patoles dedans. Voilà, les patoles sont là. Elles sont nettoyées, elles sont lavées. Elles sont bien lavées, hein. Elles sont bien lavées. Ah bon ? Regarde ça. Je le mets, je le lâche dedans. Voilà. Eh, non, il n'est pas coupé. Eh, du coup, c'est ça, non, il n'est pas coupé. C'est coupé. Mi koup ali. La. La. Voilà, je mélange. Je baisse le feu. Et voilà, mi lès kui in ti pé. Je le laisse cuire et après, je vais revenir. Patol é pork. Les deux commencent par P. Patol é pork. Patol é pork, les amis. Mi di azot, lé zoli, le marmit, hein, vous avez vu ça ? Et ça va passer partout sur la chaîne de Kanal Austral et aussi sur la chaîne Orange. Sur Kanal 410, ça va venir dessus pour aller en Martinique, Guadeloupe, Guyane, et dans l'océan Indien, dans l'océan Pacifique, partout dans le monde. Ah bon, big up Kanal Austral, big up Jean-Claude Coindin. Ouais ! Alors, nou rogard, parske on diré la kuison lé fé, hein, la kuison lé bon é dan la boit la, hein. Ah bon, gard sa. Bon, je vais tourner un petit peu. Là, tu vois, la bien son kuison. La sos lé bien épé au fond. Les patoles sont cuits dedans. Voilà. Là, tu vois. Très, très joli. I mank in pé patol, mé lé pa grav, hein. Déza, l'intansion lé la. Lé zafèr lé zoli. Le kari lé la. Le kari lé trè, trè bo é nou fini ali konmsa. É mi di azot bon apéti. Zoli kari patol avèk la viann pork. Épi, bin, la, sa fé mon ti lintérésan, konm dabitid mi fé. Avèk pèrsi, té, kèl trè, hein. La, gingn fé. Ah bon, sa fé puisan. Voilà, kari patol. Pa kari, mé in pès kari roti mélanzé. Eh, zot i rod le non, mé bon. É mèrsi a tout lé jan ki rogard Kanal Austral. Mèrsi azot. Big up azot. Bone zourné azot tout. É bon apéti tout le monde. Big up Kanal Austral. Big up Jean-Claude Coindin ki donn amoin lopportinité de pasé su Kanal Austral. Mi lé kontan. Mèrsi aou. Mèrsi tout demoun i gard Kanal Austral. Na artrouv proshin kuizine. Ouais ! Big up Kanal Austral.